Di jantung Eropa, di tempat di mana waktu seakan melambat dan alam menulis puisinya sendiri, terletak sebuah negeri mungil. Swiss adalah simfoni yang dimainkan oleh tangan-tangan alam dan dilengkapi oleh harmoni manusia. Setiap lembah menyimpan cerita, setiap sungai mengalirkan sejarah, setiap desa memeluk warisan. Di sini waktu bukan hanya berdetak, ia bernapas, ia hidup dalam ritme alam, dalam kepastian salju yang turun dan matahari yang terbit di balik puncak-puncak tertinggi bumi Eropa. Swiss adalah lukisan hidup, setiap sudutnya seperti tercipta dari kuas seniman agung. Lihatlah danau-danau bening yang menyimpan langit dalam refleksi tenangnya. Geneva, Lucerne, Zurich, bukan sekadar nama kota, melainkan simfoni air dan udara. Gunung-gunungnya tak sekadar menjulang. Mereka adalah penjaga waktu. Pegunungan Alpen berhiaskan salju abadi, seolah menjadi mahkota bagi negeri ini. Di sana manusia mendaki bukan hanya untuk sampai ke puncak, tetapi untuk menemukan dirinya sendiri. Di Swiss, setiap musim adalah penyair yang menulis puisi di atas kanvas bumi. Musim semi datang perlahan, membangunkan bunga dari tidurnya. Ladang-ladang berwarna cerah, lebah berdengung, dan salju meleleh menjadi sungai yang menyanyi. Musim panas, hangat tapi menenangkan. Di danau-danau, perahu kayu mengapung ringan. Di pegunungan, para pendaki berjalan dalam diam yang sakral. Di lembah-lembah hijau, generasi demi generasi hidup dalam keharmonisan dengan bumi. Mereka tahu kapan harus mengambil dan kapan harus memberi. Bukan teknologi tinggi yang menjadikan Swiss maju, tapi kebijaksanaan kuno yang menghormati tanah. Swiss dikenal dengan dua hal yang sangat manusiawi, waktu dan rasa. Jam tangan Swiss bukan hanya benda, ia adalah simbol filosofi, ketepatan, keteguhan, dan keindahan yang saling menjalin. Dan coklat bukan hanya makanan manis, ia adalah pelukan lembut bagi jiwa yang lelah. Ketika tangan manusia bekerja bersama alam dan tradisi, lahirlah sesuatu yang tak hanya bagus, tapi abadi. Di negara ini, segala sesuatu dibuat bukan untuk laku keras, tapi untuk berdurasi panjang. Bukan untuk konsumsi massal, tapi untuk kepuasan hati. Swiss adalah negara yang memilih tidak berpihak, tapi bukan berarti mereka tidak bersuara. Dalam gelapnya dunia yang sering bertikai, Swiss hadir sebagai titik terang. Mereka membuka pintu untuk perdamaian, menjadi tuan rumah bagi dialog dan kesepakatan. Sejak lama, negara ini dikenal sebagai tempat netral, tapi bukan berarti netral dalam rasa kemanusiaan. Di Jenewa, diplomasi berjalan dalam diam. Suara-suara dunia mencari kompromi. Di balik ketenangan, Swiss menjadi penjaga keseimbangan. Dan semua itu berjalan bukan karena kekuatan militer, tapi karena kekuatan moral. Apa jadinya sebuah negara dengan 4 bahasa resmi? Mungkin di tempat lain akan menjadi perpecahan, tapi di Swiss justru menjadi kekayaan. Orang berbicara dalam bahasa yang berbeda, namun memahami satu hal yang sama, cinta pada tanah air. Di Bern, bahasa Jerman mengalun dari balkon bunga. Di Lausanne, bahasa Prancis membawa angin dari Danau Geneva. Di Ticino, suara Italia terdengar seperti nyanyian di antara bukit-bukit. Dan di Graubünden, romans berbisik dari masa lalu. Swiss tidak menyatukan perbedaan dengan pemaksaan. Mereka membiarkannya tumbuh, berdampingan,
seperti bunga liar yang indah karena tidak seragam. Mungkin Swiss tidak seheboh negara besar. Ia tidak gemar membanggakan diri, tidak juga sibuk menciptakan kekacauan, tapi justru disitulah keajaibannya. Ia seperti air danau yang tenang, tapi dalam. Seperti jam tangan yang kecil, tapi bernilai. Seperti coklat yang lembut, tapi mengubah suasana hati. Swiss bukan sekadar tempat untuk dikunjungi. Ia adalah tempat untuk direnungkan. Negeri ini mengajarkan kita tentang kesederhanaan yang bermakna, tentang kedamaian yang bernyanyi, tentang waktu yang bisa kita kendalikan, bukan dikejar-kejar olehnya. Di balik setiap sudut pegunungan, di dalam kejernihan danau, dan di setiap senyum penduduknya, Swiss menyimpan pelajaran berharga tentang hidup. Bahwa dunia tak harus bergerak cepat untuk disebut maju. Bahwa kebahagiaan bisa tumbuh dari keteraturan, dari keharmonisan dengan alam, dan dari rasa saling percaya. Swiss bukan hanya negeri, ia adalah napas, ia adalah perasaan tenang yang datang ketika kita menemukan sesuatu yang sungguh indah dan tahu kita harus menjaganya. Inilah Swiss, simfoni yang mengalun di tengah benua. Diam tapi menggema, sederhana tapi luar biasa, sejuk tapi menghangatkan hati.